pese whaatasi ai. E li tau tai mai oe ia te mātou. Ia whawaina I mātou o lau whiau ma lau ngāru. Au tātou maua le ola ma le manos. Wai le mawhai tono le tunga mau. O na toi whao ngai nai tātou. Au le nei tai au. Whawhenua I whatalofa. Swafo Yesu lo tātou wale lo tātou whao. Ta māmati nā mātua. Tu asen sino le ngā ruenga le atu. Ai mai se fu le paia ma le mamalu. Ta māmati nā tama matene. Whawhenua fu le timu le nei tai au. E mwhau tātou I aile. Mau tofi le ngā ruenga le atu. Hallelujah, the ear that I love for is worth. Tato li o le tato whaora nei tai au. Ta pena lo lotu. Ta pena lo wanga. Tato sauni ave le tato vi inga I le tua nei tai au. Mai upo la fionga le tua o te vivi atu I a Yehova a o wolo. O te whai pesenga I loo tua a o tu mau I le ola nei. Aua tau te whātua tua I a lii. Po le whanau a tangata I le o iai si o le tau. Amo ia le tangata o iai le tua I a kupu. E whai moona soasoani. O iai lona whamoe moe. Ia Iova lona tua. Ia le tua nei tai au. Le oe whaafunga oe whalonglo. I le upua le tua. Whamai amuia le tangata. O loo iai le tua o Iakob. O le si whauinganga whamai le tua o Israel. O ia leo lo tātou, mai ai le tai au ma le tai au. Tātou te tāpuai, whane ne e ma whamanu. Ia te ia le tua e o le vi inga e whanua. Sauni le tai au, pese tātou pese, tātou tūlai whamure mure. And we all stand. Auni lau I inga ave le tua pese ai le timina nei tai au. So
Worthy is the Lamb.
to pespesele mo mai. God is so good. Tato lalo mai lalo can we all. Tulu nganga tulu loto ile tuwa le taya. Hallelujah, hallelujah Jesus. Pespesele mo mai. Au mono tu ina tu lea tu fine tau fau fau le mole. Tau fau manu tau fau. Heavenly Father, we thank you for your presence. We thank you that we have felt you in our worship and our presence today. We thank you for the second chance in life that we have been given. Being able to wake up this morning, being able to come into your presence, to serve you, to give you the thanks and the glory that you deserve. Each and every one of us has our own thing that is going on in life, dear Lord, but we have left this at the door so that we can come here with clean hearts and joy in our hearts to serve you. Father God, I pray that you be with those who need you the most. I pray that you be with those who want you the most. And I pray for your anointing upon us all. Wherever we may be serving today, I pray that you be with us. I pray for peace upon your people. I pray for love. I pray for joy. And I pray that everything we do, it is to honor and serve you. May we walk forward into the new week with a clean slate. For you died on the cross for us, to cleanse us, to remove all our sins. May we use that, dear Lord. May we honor that. Yes, Jesus. And may we walk according to your will. Yes, Lord. Thank you for being with us today. Hallelujah. I
pray for blessings upon everyone. Those who need you, those who want you, those who don't know you. I pray for blessings upon them so that they may know you, they may come to you. Dear Lord, I pray that we open our spiritual ears today to receive your message. I pray that you use whoever it is that is going to be delivering your word today. Speak through them so that we may receive. I pray all these things in your name, Father God. And in Jesus' name we all say, Amen. Amen. Hallelujah. We love you so party le tua, can we get glad? Tail mo talsangan ni tayao. Te whawhiloa i le tātou ainga. E mwhon tātou mafuta maire ni tayao. And our brothers, greet in the name of the Lord Jesus Christ. E le tua. Ein mo ni tayao fo. It's the new days. Mai le tua ya te tātou te oli ma tātou fia iai. Maua le nganga vivi ma le nganga whaftai, nganga whamanu, whatalofa fo ni se fo mai. Tono le tātou ainga vi ia le tua. Peo nei whafonga i le tatalo nei tai au come with a new heart. New soul. Lots of fear, ma le lots of whaftai. Ave so can we all stand for mo le usu le sfangale. Le o maliu le tua God. Not dead. Yeah. He's still alive. Kako ka yang le fakalofa. Le fatalofa. Tato ainga. Fa sa pese. Isa sao như vậy ấy thôi đấy. Feel
nuia. Hoi pēr I le tua lona vi inga. Ni tatu iai le vai aso tolu. Third week of 2026. Tatu iai le loi folfale o le tua. Atu te mai e tatu te whamanu. Whaftai. Le anga li leima le alofa o le tua pe o na iai. Whai se mea te fia. Tau tino ai le anga li leo le amatanga o le nei tau sanga. E o le hawa noa nei. E vi voi sau pese nga. Fia pese ai ma vi ia ai le atua. E o le hawa noa nei. Maua le hawa noa. A tātou tele I o atu. I le upo le atua I pe o na iai. Ma se vuole fosse fuori, o se magari pensi al tato team fa mole io na tato wo toila ia ile upu fa uina le antua e piona e nei tai au Let your sweet aroma fill my
tua lo mātou tamai le nei tae. O mātou whalongolongo, o mātou whafonga fo I lau e kālesi. Upo pesenga lau whanau sa rātou vivi ai ma whamanua tuai I lau whio. Whaonga ina o mātou aso tutoi. Manua mo mātou maua le ola mai lau whio. Mātou tā pena foi. Ile nei tai au. Au e whetalai tu sa mai a te mātou e ala I lau upu o po lau whionga. I e le whauunga le atua I mea uma. Ai sili ai o nei e lau whauunga I lunga o lo nei tangata. O lo o tau atu lau upu po lau whionga e peo nei tuina mai le mātou tama. O wao lau whionga o le suru lea I o mātou vai o le malama lea I o mātou wala. O lau whionga fo I au ngai o ai e whatonu e ma whapoto ai I mātou. I lau ami o tonu lo mātou tama. O lau whionga fo I e seisi o sau ma se mai na nei tai au. E whaamalo lo ina ai. Ia te oe lo vi inga le tua e mātou te mana tua le anteli ia pira I tono o whanmai. Ta maa whaftai. E le ma pupu oa au alofa. E ala I lau whamalo longa. Pa iane pa ifo wha ato toa le malo sili tino. Sili ai le anganga lo mātou ta maa. Tu lai o se. Atali I tau I lau a fio le atua. Tu maulo na fia I atu oe lo mātou tama. Ona mātua angale lei oe lo mātou tama. Fo I lo vinga le lo lava swafa Yesu. Amene. Amen. Ele leile tua. Taimi umalava. Hallelujah. So e lau tusi sa tasi maa ufa mole. Tusi e mua molte Salonia. Malo Efeso, Filipi, Kolose, Tesalonia mua, Tesalonia lua. Mo Tesalonia le matau po 5. O te fia whaonga le kalafa mua ia ai lua ngai whai upunga. Olo ia I te tonu. Whai upo e lua ma le whai upo e tolu. Mo te Salonia ke mo le whenga fau. Naka laka I kua le. Me uma iei. Wai uma tātou tamaiti lai kau whiskul whangofa li lalo. Wai whalongolongo I le upu a le atua e peonga kātou o mai e nei tai au. A whai uma maua whamai amene. Tolu nei maua. Mo te Salonia o lona matau po 5, whai upo e 2, ma whai upo e 3. Au ki whaonga atoa mai ar whai mua e kaur whai upo e sutas. Ia e pei ona o whai atula o talalinga whai aku last Sunday. Sa whalongolongo mua I le la matanga le tausanga whai mai o le vai e puna pea. Sauri last week o le maftanga. Ai wo mai le tai au nei. Na o whai atoila ia le last week
E iei mea ua tā pena mo I tātou le nei tausanga. O le me mua la lea ngau nau wau iai. A mai e lea nganga o le atua ia tia. Sauma mai lau kuspa I le luk. Bring your Bible to the church. This is a holy book. Your phone is not the holy book. Your phone is open for all the world. Ke maua ai mea le lei, ke maua ai mea whaale le lei, ke maua ai mea ki ngā airo loto, ke maua ai mea e whaasesei ngā ai oe. Ai ole tuspa ia, se mea whaunga o lo nau ma o te talo I le tua, pe onga nau I ai whaia onga o le tuspa ia. Please bring your Bible to the church. E kako pesele ma senginga. Bring someone with you and bring your Bible to kako Sunday school. Always be on time. Ai o lea wa kako folau. O lea wa kako I le kako folaunga I lunga o le tatou. Ni tausanga 2026. Ai se fai kau mo kako kuspa ia fa mole mole. Fai upo e lua ma fai upo e tolu fa mole mole a fai wa maua say amen. Maua fai tau I ya. Hallelujah. A wau o tau I loa le lama. O le aso le li e pei o le ngaoi le po. E whapea foi o na o mai ai. A wapea la tau whaiane. O loo file mu. O lea whaina. O na o lea ia te I la tau. O le whano whafose ia. Whapei o le whatinga o le whawhine tō a whanau mai. La tau te le so sola ai lava. Hai. Hallelujah. Whai mai se au tū tā pena. Ma ta ala ma ia tā pena. Hallelujah. I tau, if you read the first verse, ngai ka mai ai wha mai o aso ma tausanga. E lea o ngā lea ia te o tau. O le mangai ia, there's a lot of things, a lot of times, ka penga ai, sa ungiungi ai mo, ka ko aso whanau. E ke kango whawasenga le lei, e ke kango, e te tango whailonga ina ke mga o ina ia whailonga inga. E le whapea la au aku loas whanga, ngai ngofu la ia, always be ready. E ke saungi. Whapenga le kako tapenganga le ta kako ngau mai ai, ni le tausanga ua tuanai. E ke fia au lia le tausanga fau. A whai kako ke au lia le tausanga le neo tātou iai. E koe ku ua uma mea o le tausanga tuai. Ai alu le savalinga. Whai mea fau. New things. Ai ole apopo inga I le mataupo e whama le mataupo e lima. Ole tusi lea. Whai mai
apopo inga mo I tātou le whanau a le atua. Ina ia aua nei tele le tātou tāpena I le tino. A ia lava tāpena I tātou whaleanganga. Mo le aso lea tātou te o whamai ai le tuspa ia. The day of the Lord. Le aso o le li. Hallelujah. Are you all right? Le whamai ai wai lei loa se tas. No one know the day of the Lord. Ele ai se singa kei loa le aso, le li. Whamai Yesu e o lava ia teau. O ke le loa. Le fina ngalo o lau tamā. Po a whea. Peilanga mai mata ala ma sauni uni. O ai le whengo fie. Ai whaitau iai. Whakusa mai pe o le sau o le ngaoi le po. E le ma whainga alu whare ngaoi ei. Ao ngā ngei, kaimi lea mara kaimi lea ngā saule ia. Take all my stuff. Ave uma mei kongoro whale ma ile ai. Ke mantua mātou whale, le whale mako iai manukau. Whakoa markari ngā mālo. I le whono tele lenga whai mai le 2008. Mako le hira ngofo ngā manukau. Whatoa fo I atangata uma agora. Nice shoes. Ma ngai o mea ngā mais whaiwhi aunga ngoi a Alex. Lava lava. Kon mātou whale. Mako wole rotu lea sa. Ale au. Mau ke foi mai le fiafi. O mama uma me kongo le fale. Fa penga for ke mia mako ngofo no mar fale lale. Po mako male loa. I remember le ponga ma mai ma foi mai ai. Kai mia o ia le lakapi o ka alo le Mount Samoa ma le tosa o Mount Samoa ma foi ma Afrika. Ai maori ma ko makama mai piki mai ia tangaloa mai ukai manu I Otara. Ai ma foi mai. Makele I loa. O lawa I ka kai kongo le fale. O saula ia o saula le poko mo ko o le lava sa fenga luenga. Sautina failanga avionga la e kau fafo lava tau fafo ko sautun. Around about 12 midnight. Mamaila ia saula ia tinata o tsoi lalo. Li umia fako ka o ko lalo. Ai falongo mai tinai fafo. Wola kurka vale maua. Kaminga o liska vale ko 2 cars. Lakil male a mai ma whanau. Sa wha mo moe la wai Otara. Ele I umia e ola ka vale. Lei ma si so mau. Ai whango walu ta vale tua. Wala o maritina ka vale lo walu. Awai kunga. O ka vale mau. Ole whelua e tongo le pā. Sawa mai lumai o ko around I fiu kakala I le makala ko e luaku lumai o. Ar kemi ngā po lakalaka fasfulma lua. Le mea lea ki fia whamanatu o lea ki fia whamatala. O le mea lea whi mai ei whatustusa I ei lea soleli. Whamai e pei o le ngahoi le pō. E lei loa e se tas. O lea lau ki whea lua e solo mou le la au
mo ke mga ola akal tio ka vale fa kai ai o ke mangu fusia ola ka vale le la ko ngofa mo ko sasa ala ki fa long ko ngor fale lo vile di cinali leo ia leo ola e vala au leo a le fai solo pe la ki fanga vonga I kongu I halu ta vale luma ala ki kuri ka moi malinge ia la fa forka le la au ai mangu ka vale ke ua Familia fionga le tu mo kago. O le aso le li. No one, no. Ele ai masisi I loa. E ke I loa le aso pe a fai sau fai puiponga. E ke I loa le aso ngai whanau mai ai. A o le aso le li. Ele ai o masisi I loa. O le mea ngā le ainga mar whangau le atua. Be ready. Famai e whaatusa le aso le li I pe ona po noa. Fius ko ia inga e kaualanga. Fius to ia inga e tuum whai atu o mai e whaurewa. A la e mo moia ais. O la e whai a famai. Fai mai isiu o eo e whale tonu. Ua manatua aisi le malos. Ua manatua aisi le telo meo maua. A ierka ko pese pema fai ea e o lima. Ona te e atu. Ti ngā ma whainga e o mai. Whamai isi e maulunga maunga mātau te susuru iai. Ai whamai le atua ia noa, whau le wā. E o lai oe malou ainga. E le whai aku le atua ke alo kele sami e whau ai. Ao le keiminga whau ai e noa le fo le va. Famai nga fau le va ayuka tonga vao. O le fisili famai se ma fai ea. E le ei se vai e ma fai e ngā alu le va ailunga. E le ai se mea e whaingatā I le tua. Hallelujah. Whanau ma le ainga o le atua. Tātou umata māmatina. Tā pena mo le aso o le li. Be ready. E lei loa e setas. Whamai le kaimi inga ua. Fai aku ai le atua ia noa tapungi le waa. Ma whamai ua ai atu I la tau a maka nga tafe mai le vai. A o huta I konga vau le fai le waa. Whamai ka pungi le fai tsoa. Oe malo ainga ur fali lo. E le I nofo noa. E lenga ngana. Wo ai ka mai ki wala ko faia. Next time. Tomorrow. Ma sangi fa ang fa me so ko ro e ka fa me si kai mi fa me se yo kai au. E ke le loa. Le kai mi fio mai ai. Leli. No one knows. Kei mea fio mai ai le atu. Lua. Ai se ai kawai o ngai tāpena. O ngai ai lo wha moi moi. O ngai ai
low hope. Peo nga inau inga ia, maua se ainga lelei, maua se whangau lelei, ia maua se mafkanga lelei, even in your birthday, ia maua se aso manga ia, kelengi mea o ke maua ai o ke manga e tau ia te tātou te tai au nei, e sili atu mea ua tāpena. E le atua mo oe mau, mai tātou, i lo mea ia e nau ia i tātou. Lo mea ia e kaum whai e whai. Paule mea whamai, tā pena matala, i lausa walinga, a wai le whaingo fie. E le whaingo fie. Whamai kele hoa, ai whai tau iei whamai, kele o lātou whamai, o loo file mū mea uma. Whamai lai o le apostolo, wale lei e le a whaina. Ai whamai a o mai whafuasei, ti ngāma whaingata. O ngā e whapeifo lea, anga o i loa, I wish o whaiele me leanga whai mai ai. I wish ko e kuolo wola i le atua au maua le malos. Whai mai wa kele la tau whai mai I'm all right. I'm fine. I got a lot of stuff. I got a powers. No. Please. E lei loe oe mau. Le fina ngalo le atua. E lei loe oe mau le kaimi a fio mai ai leli. Ai fe mai amo ia lea au auna. E a fio mai lona matai. O loo whapea o na whai. Hallelujah. O le a se mea o e ngā lue ai i te tono le ngā luenga le atua. Don't think ki se longa o mea ki vai mei tangata i a te oe, vai mei kangaka o leo ki a bla bla. Mea pole e lai titi petele. Do it from your heart. Save your God. Give God a gloria. Ave ile tua lona vi inga. Hallelujah. Ile oko yang yasu. Ai o le mea e tā ua e whai. O loo iai lo tātou wha moe moe. I le ola e wha vau. Wha whiong kā ko maua lea wha moe moe. Wha whiong kā ko maua lea wha moe moe. O le wha moe moe lea. Through Jesus Christ. That's your Savior. O le tātou whaola lea. This is no shortcut. Ele eise shortcut. Whai mai le apostolo Paulo. O tou o tangata o loo iai le malamalama. Ele o tou o ni tangata pongsa. O lea wa e whaafufonga wa e whaalongo i le upo le atua. O lea tu sao mai mo i tātou umalavo. O whaalongo longo whaafufonga i le neita. Wha mai o tou o tangata o le malamalama. E leo o tou o le tangata o le pongsa. Aisea, wa loa ia te i tātou le li o le ola. Le li o le malamalama. O ia lea ngā whetalaifa mai o ia o le vai e le puna pea. O ia e mafuta whatasi ai tangata. Hallelujah. Au le lui mo oe mau mai tātou umalawa. Don't give up. Whamaro sipea.
O le ase mea o lo e whaia, ke le pea lai kiki. Ngā lue pea. Ngā lue pea. Iskaka koe a o i manguia o le atua. Ai koe wha maa mulua. Koe a wha pea mai le atua. Lo wafa fine, lo watali. Ulfale mai. Koe a wha manguia i ai le atua. Ai koe give up. Hallelujah. Whamai o tō, o tangata, o le malama. Mafu angalea leo ki whaia kua yaso, na makanga o nei tau. Bring your Bible. Sao mara kuspei pālangi pēa o le Samoa o kako pālangi. Ke malama lama le iai. I le upu ma le fionga. Ke le ia ngisi sa manu rosi na ngā luenga le atua. Ai uf koe wha se ada. Ai o le lui leo mo i tātou whamai o aso ma tausanga. E lea o ngā lea i ate o tau. Ai o ke manga o inga i au toi whai loa atu i ate o tau. O le upu apo ai. O lai koe whamanatu. Sometimes e koe la koe au a give up. Ai koe whao popo le upu le atua. Whai mai o le aso o le ali. E le ai sisi nate i loa ina. Hallelujah. Ai mana tuna tu fo i tau po i tu sifu. Wha mai e popoto is. Ai valea is. O le sko alima masuau e whakarikali o walei lopo. Ala kei mea fio mai ai. Ai o isinga ngau ai whakaungu. Ai saufo ni tai o manga i o le tatalo. Sau ma le loto fou. Sau ma le anganga. E ke le usau e ke wa aisis. Ai ke sau e wa ai le atua. E ke sau e ke mafuka ma le atua. Sau e tu ulo loto i le atua. A wao lo o mafuta mai o ia ia te i tātou. Everything we do. Kai minge kako. Ke leo kai mi kako ke whai ei wapea. E le sisi o kilo mai. A le sisi leo whai mai le apu solo. Po mai o tou o tangata o le malama. E inga le se mea mwhai on kako ngā ai lalo. Everything will come up. Hallelujah. Le ainga ma le whanau a le atua. Be ready. O e ke whakamala. Aua tātou te whakamala e. Maua tātou malos whao ngā te tau. Whao ngā o e maua le ola o maua le ola. Tātou te ola au nai i le atua. E le manu ke riso Yesu i ate. Whamaina awina mai o ia e lona tama. E sau le lalolangi nei na ia lawea i oe maa. Ta ua o tangata ngasala. Ta ua o tangata tau not. Ai ua lawea ina ma o tuina mai e le atua lona alo pele o Yesu ke riso. Ina ia aua nei whano, oe aua nei whanoa. A ia maua le ola e whawa. Sau o ia e whasa o loto. Sau o ia e koe whapupula mai le malama. Sau o ia e koe whailoa mai. Le awhi mai ei le tua lona nu o Israel. A uma tausanga e fitu sifu.
ona o toe asi aku lea ia te o tau. Hallelujah. Whai mai ua o koe asi lea ia te o tau. Ina ia o tau manuia i mea uma. Koe ke manga o lea tua koe wha foi ta o tau. I le saolo tonga e peonga iai. Hallelujah. E a hinga man whanau a lea tua. E le whaingo fia le savalinga. Ai whaingo fia le tātou savalinga. Pe a nofo mau ke riso I tu tonu ia te I tātou. Pe a nofo mau ke riso I tu tonu ia te I tātou. Whai mai e to ulu lau mea pulo leo langa tuai. Ai whaafowina mea uma. Ai sea. Whai mai le apostolo Paul o sewa ia ke riso. O le tangata fowia. Whaauta wa mawai mea tuai. Ai ua whaafowina mea uma. Whawhenga e lo mai o whaafowinga ai lo whaafowinga. O le ngangana upo e tautala I ai. So se keimi lava kalangoa I le lei o le atua po Yesu Keriso. O ia lea na maliu. Mo I tātou lana whanau. Le atua lo mātou tamai le nei tai au. Mātou whalongolongo. Whafonga lau whanau. E ala I lau upu lau wawhionga. E moni ama whamaoni e lei loa I mātou. Mātou te lei loa le aso. Wa e atofa ina e te whio mai ai. Ai paule mea I mātou le tua. Awina mai loa nganga e whamanatu. La ia sauni uni I mātou. Tā pena I mātou. Ia ma ia mātou wola mātatau. Ma ia mātou whaia lou whinangalo. Ia o le aso e te whio mai e. Aolo o tū mau pēa lau upu lau a whionga I o mātou tangata. Whio mai a oe e le tua. Tala loto lau whino. Ai a whio iai oe lo mātou tamaha. Ia tu I o lātou. Nganga mo lātou loto le nei tai au. Lau a whionga ia mātou wola mātatau. Sa ili pēa, tui pēa. Mo oe mau whingaro lo mātou atu. Aftai Yesu. E pēa tātou tūlai, whamon mole, kia no absent, whamon mole. A whai o ia iso mana onga nei tai au. E le ma whai on tu ina le awa noe anu. Ai o se toi whamanatu o se toi whamawham. Ia te oe mau le tangata, ngā lue le tangata au auna, le tangata tu inatu, I le tua. A whai fōi o lewa na lotu ai te ria ina Yesu I whai mali I mawhaona. O le awala lea mwhai ei o ni tātou maua. Le manuia po le ola e whaavavau. Wha mai Yesu wa o nei o le ala. Upu moni ma le ola. E le halua tu lava se tasi ni tama. Pe a leu I atu I ati. Whai te manao e taria Yesu whai mali I mawhaona. E leo lo tai au e nei. E leo le aso e nei o tāpena ina e le atua mo oe ma. Whai so mana onga whaapitoa. Mai a Yesu mana onga ave. Talo ai kalesia. Tali mai ai le atua. Le a te tātou umalawa e pe ona ia. Pese tātou pese ti.
Ai tui nā atu. Whai te manao ai. Tau no tātou tātou whatis. So far, we Peo mai fa fo mai fa long long le o le tsue le fa ye le o lo tsa tso. Ya so e fio mai ai. Ka ko ke le lo fo le 5 minuti o iluma. O lo so i fu ai mai se lo vola. A mai tsa tsa lo fa tas, ma tsa tso. Tu ina tso tsa tso vola ile tso. O ia na te la vea ina i tātou o le toi usunga le pese. O mai le fwone ma le tātou wawano ni tāia. Malulu e manua
oi o au lea le tu. Tai lo whamalo lopa, whaftai lo pai a te i tai tu. O a pēle lo tu tele, mo a pēle. File mule tua le lotu. E whao ngā pēle lo so i fua malona ora mo oi malo whina. Mai se ai le tua, solo le ainga, tamā, mai se fua i le whanau. Tuma wina pea atu fuafuanga atati ia whaungaina na tōma oe lo whima o tapu. Anga lei oe lo whangalo loe le tino le anganga ma le mawhawha. Tu mau ia tu e lo i inga e whawangau whangalo. Amene ma amene. Le tua tamā, le tua le alo, le tua le nganga pa ia o tula ia e lo fine i urua le taia. I ei mana onga ro mātou ta mai pe o ne tula i ai au lona i sila fia mea uma. Tono lona loto le tua mātou titu i nātu mea uma lava pe o ne tula i ai le tua. Whaonga ino le soifuola au auna ia te oe lo mātou ta mātou talo. Mea lofa ua e foai le tua ia whapena whaonga ta tau whaonga poto mai ate oi ta mai manu i ai mea umalawa ni mana onga whapitoa lona i sila fia lo mātou ta mai lau whamalolonga li tino le anganga ma le mawha whaongai na i pēra lona soifuola au auna mo oi malou whinangaro whaatasi mai lau fio i ate oi lo vi inga lo mātou matai. Amen, amen. Le tua tamā, le tua le alo, le tua le nganga, pa ia whaftai nei tai au. Tola i foli tina mo mana onga lo mātou tamā, mātou tatalo matu i nātu ia te oe mea umalama. Ia iei le whamalo longa mani tumu aseo le alofio. Maua pēr le malosi a toa mai a te oe tamā i mana onga. Tono le ainga, tono le kale sia lo mātou tamā. Mātou te tu i nātu. O fuanga ia te oe manu iai mea uma mātou te whai. Anga li lei oe lo mātou te mawham. Mau le mālosi o le tino. Ai sili le mālosi whaaleanga. Au auna i pēo ia te oe lo mātou atu. Fo i lo vi inga ele lo lava suafa Isu. Amene ma amene. Tatoa lala mai lalo whaftai. Mria le tua ia te la tau pēo tula i mana onga. Nei tai. Famantunga